Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni na November ni 15 2025 Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Kali le Tidim karlak motor to man a kai. Naypyidaw khuapi an luhcilh vivo thlang. Ralhrang nung nain 40 tun an kai. Ukraine in Russia drone an kap puak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kali le Tidim karlak motor to man a kai. Sakai ramṭhen Kali le Chin ramkulh Taingen, Tidim lam i dohawknak ruangah zarhhnih hrawng an phihmi Kali le Tidim pehtlaihawknak lamzin helnak pawl cu November ni 33 sun ihsin an ong thawk. Khualtlawngtu kha an um rero zo nam motor to man a kai. Khualtlawngtu minung pakhat ah motor to man Kawlram tangka ting hnih tiang pek a ṭul tiin Kali khuapi sin Chin ramkulh Tidim khuapi sung i khualtlawngtu pakhat cun a sim. Anih cun Sakai ramṭhen Kali le Tidim karlak motor to man minung pakhat ah ting hnih a si. A hlan ahcun minung pakhat ah Kawlram tangka ting khat le thong sawmnga an rak la. Tu ahcun ruah hna ki let i motor to man a kai. Lamzin helnak pawl an ong thluh zo nain motor tingkim an feh ngam hrih lo. Bike carry pawl thawm feh tikah minung pakhat ah Kawlram tangka ting thum le thong sawmnga pek a ṭul. Lamzin helnak ihsin hmundang lamzin kan hel ve ti cutin kan feh. Pehtlaihawknak lamzin pawl a siat thlu. Nylon phahmi zin a si lo ruangah khualtlawngtu siseh, mawṭaw mawngtu telin bike carry pawl khal lamzin ah harsatnak an tong tiin Kali khuapi in Chin ramkulh Tidim khuapi khualtlawngtu mi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Tidim peng sungah a liamcia October ni 29 sun ihsin ralhrang pawl cu hmunram in ralhmai an sial ruangah le pehtlaihawknak lamzin pawl an phih thluh ruangah hmunram um mipi siseh, khualtlawngtu mipi pawl cu lamzin helnak zawn an feh. Asinain ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin ralhrang dohawknak an fehpi ruangah lamzin helnak pawl kha an phit thluh. Cui lamzin helnak pawl zarhhnih luan an phih ruangah Chin ramkulh sungah ei-in pawl a cem zik cuahco. Asinain tu ahcun Laisuai motor hriakkhap pawl an feh thei zo. Khualtlawngtu pawl khal motor thawn khual an tlawng thei zo nain motor to man a kai tuk tikah khualtlawngtu mipi pawl cun harsatnak an tong tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Tidim peng sung i tualsung mi pakhat cun Chin ramkulh sung i dohawknak a suah ruangah hriakkhap motor pawl cu lamzin ah an hrantang thlu. Lamzin lak i hrantangtu pawl cu a kiang i khuate khuakhat hnu khuakhat pehtlaihawknak lamzin ihsin an feh. Hriakkhap Laisuai motor pawl cu beunak hon raltlantu pawl umnak lam ah an hrantang hrih lai. Thilphur motor tum deuh pawl feh a ngah hrih lo. Innsang hmanmi motor asilole pawnghmuh motor pawl lawng an feh ngam hrih lai. Motor tum pawl feh a ngah hrih lo. Caan tawkfang innsang hmanmi motor le thilphur motor pawl an feh thei lonak Chin ramkulh Tidim lamzinpi khal ah November ni 14 zanlam hnu ihsin motor hriakkhap pawl an feh thei zo tiah kan theih tiah Chin ramkulh Tidim peng sung i tualsungmi pakhat cun a sim. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan i hmunram nor ralhrang le Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lam i hmunram nor ralhrang pawl cu a liamcia November ni 12 sun ah Tidim peng Taingen khua sungah an tong a thluh zo nain Chin dothlangnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in bomb puah in ralhrang dohawknak an fehpi phah ruangah hi pehtlaihawknak lamzin pawl zawh hrih lo dingah le lo theih loin lamzin kan zawh a si hmanh ah ralring le fimkhur zetin um cio dingah ralrinnak kan lo pe duh a si tiin Operation Lam Thuthang cun an sim. Naypyidaw khuapi an luhcilh vivo thlang. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuadakpi cang a simi Naypyidaw Uttara Tiri peng sung i ralhrang kem cu PLA pawl in luhcilh in an dap i Naypyidaw kiangkap tiang PLA pawl an thlen thluh zo thu People Liberation Army PLA General Secretary Nini Caw cun a sim. Ṭuanvo neitu Nini Caw cun November ni 12 zanlam ah ralhrang hmunpi a simi Naypyidaw Uttara Tiri peng le Ṭaikung peng sung i um Yatana a hram bunh in kilhimnak latu ralhrang pawl umhmun khuarnak cu kan i dothlengnak sualtu PLA pawl in luhcilh in kan do. Nasa tuk i ralhrang dohnak kan fehpi hnu ah ralhrang pawl cu lu le taw hmang mang loin an tlan lo thlu. Ralhrang hmun khuarnak hrang i tlunlam kilhimnak leikhur an laihmi pawl kan kan thluh hnu ah ralhrang kem sung tiang kan lut thei. Ralhrang dohnak kan fehpi hnu ah hmunram thenhlimnak khal kan tuah thei. Hi ralhrang kem ah hin ralhrang pawl in kum hnih kiangkap umhmun khuarnak ah an hmang zo. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu Yametin peng sung ihsin ralhmai hmun khat, Naypyidaw motor lamzinpi sin ralhmai hmun khat, Ngetkho zati sin umhmun an khuarnak hmun ihsin ralhmai hmun khat din hmun thum i ralhmai sia ralhrang pawl cun an sunzomi hmunram pawl an control thluh thei salnak dingah nasa takin ralhmai an sial. Cutin ralhrang pawl an vah toih rero lai ah ralhrang pawl umhmun khuarnak cu kan i PLA pawl in luhcilh in kan do. Atu nih hmunram thenhlimnak kan tuah lai ah Ralhrang pawl hin sin ralthuam cerek hrekkhat, tangka le raldohnak hreihman poimawhmi malai kan laksak hnga. Tuiṭumi ralhrang dohawknak fehpitu pawl hi kanmah PLA ralkap pawl lawng kan si. A dang ralthuam kai pawl kom an tel lo. Tufang ah hmun hnih ralhmai sial ralhrang pawl cu Yatana Mekil himnak camp kiang i khuate pahnih an luhcilh tiah kan theih. Kan i dothlennak sualtu PLA dinhmun in hmun tinkim i ralhrang umhmun khawlnak pawl luhcilh in kan do vivo. Hmun hriakhat ahcun ṭangrual mipi ralkap pawl thawn hmun khat ah ralhrang dohawknak kan fehpi. Tufang ah ralhrang kawngsil palik umhmun kawrnak pi cang le khuapi a simi Naypyidaw kiangkap ah ṭamhmun kan la rero thlang. Tufang ah a ṭul dan i zirin Naypyidaw khuapi luhcilh kan tum. Hmunram tam zet ah ṭamhmun kan khuar thluh zo. Hriakhat hmunram ahcun hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn ralhrang dohawknak kan fehpi rero lai. Naypyidaw kiangkap i ralhrang dohawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil sung i an hotu mi pakhat khal a nung lai in kan kai hnga. Cui hmunram ah kan cangvai rero lai. Kilhimnak thu ruangah kan umnak hmunram a cakcin kan simfiang hrih lonak a si. Kan ralkap pawl i ralṭhat zia, an thil ti thei zia pawl kan hmuh tikah kan upat lawlaw. Kan pawlkom sung ralkap thazaang zianghmuah kan um khal ah ralhrang dohawknak fehpi kan man ringring. Hihi ralṭhatnak pakhat a si. Tuisun ni tiang ralhrang dohawknak fehpi rero kan si vekin dunglam i simbawmnak in petu le thazaang in petu mipi pawl cu ralthuam kan kaih sung hmuahhmuah Myanmar rampi Israel a ngah hlan tiang kan kilhim vivo ding. Cumi hrang khal ah thutluknak kan tuah thlu. Hi tluk thazaang tampi le ralthuam phunkim nei kan ral a simi ralhrang pawl cu ralṭha zetin kan do ngam. Ralhrang pawl cu hrokhrawl zetin an cangvai. An thluak a dik lo lam in an hmang. Asinain ralhrang pawl thluak kan kai ngah thlang. Ziangvek i hmalaknak an neih hmanh ah kan do man ringring thlang. Cu ralhrang rat dotu mipi ralkap pawl hnenah lungawi thu kan sim duh vekin upatnak sang bik khal kan pe. Cak sin le ralṭha sinsin ralhrang dohawknak fehpi ding kan si ruangah dunglam i sin in dinpi in thazaang in pe hrih dingah mipi pawl hnenah kan lo sawm duh ngaingai a si tiin PLA General Secretary Ni Ni Jaw cun a sim. Ralhrang nung nain 40 tlun an kai. Taningtari ramṭhen, Thailand le Myanmar ramri pehtlaihnak i ummi Mawtawng khuapi cu November ni 14 zing lam ah Karen National Liberation Army, KNLA hruainak in ṭangrual mipi ralkap pawl in luhcilh in an do i mipi ralkap pawl in ralhrang kutzung khuapi an la thei. Ralhrang nung nai minung 40 tlun an kai. Cui tlun ah ralhrang pawl hnen ihsin 120 mm ralthuampi zun hnih tel in ralthuam tamzat an laksak ngah thu Force for Federal Democracy, FFD cun November ni 14 zan lam ah official in thusuah an tuah. FFD pawl i an thusuahmi sungah cun ralhrang pawl umnak Mawṭawng khuapi lak dohawknak hi nithum sung kan fehpi. Dothlennak sualtu pawl kompi cang a simi KNU, KNLA hruainak in kan fehpimi a si. A tlun i tarlangmi khuapi lak dohawknak tla cu Karen National Liberation Army, KNLA Brigade pali in Battalion 203, Battalion 11, Karen National Defense Organization, KNDO Battalion 7, Battalion 12, Bama People Liberation Army, BPLA le Force for Federal Democracy, FFD pawl ṭangkhawm in kan domi a si. Khuapi lak dohawknak kan fehpimi ah ralhrang nung nai minung 40 tlun kan kai ngah thei. Cui tlun ah ralhrang kawngsil pawl he nih sin 120 mm zun hnih, puai nga cep meithal zun khat, 60 mm zun thum, RPG zun hnih le meithal phunkim zun 30 le zun ruk kan laksak nga. Mawṭawng khua in Thailand ram sung i tlan ralhrang minung 50 hrawng cu Thailand ralkap pawl in an ralthuam pawl an rak laksak thluh i Thailand ram sungah um theinak an pe tiah kan thei tiin Force for Federal Democracy, FFD cun an thusuahmi sungah an langhter. Ukraine in Russia drone an kap puak. Tangka tingtel man Russia drone pakhat cu Ukraine Special Operation SOF min in vanzam Paris in cem meithal thaw an kah puaksak. Russia President hrangah cun zammang siapek rori a si tiah Ukraine ramsung thuthang pawl cun an phuang. Zuk le video sung i an tarlangmi ahcun America ram i tuahmi minigun ti i kawhmi M134 meithal thawn Ukraine ralkap pawl cun vanboruak ihsin Russia drone an kap i a puak kuaimi le a khu pawl khal hmuh thei dingin a um. Minigun ti i kawhmi M134 cep meithal hi leitlun ralthuam lakah san a mammi ralthuam pakhat a si. Cawl lo rori minute pakhat sungah cerek muthawng ruk tiang a kap puak thei. A tlangpi thu in Russia ram pawl i neihmi drone pawl hi drone kahnak le san a mammi rocket asilole tlunlam ralkhamnak ralthuam pawl lawng in an kap puak thei ṭheo. Asinain Ukraine ralkap pawl cun Russia ram i neihmi le san a mammi drone pawl cu Cem meithal men nih an kap puak thei ruangah Russia acozah hrangah cun ningzak za ngaingai a si. A hleice in President Putin hrangah thinheng sosangtertu a si. Ukraine pawl cun tuiṭum ah an thil ti theinak an langhter. Hihi Russia ram hrangah cun sunzatlaknak pakhat a si. Kan dung naite khal ah SOF ralkap pawl cun lamhla nakin Russia cu an rak kah thlak sak zo vekin Russia ram sung ralthuam tuahnak sehzung pakhat an kah puak sak ruangah le Russia ram pawl i neihmi dollar 1.26 billion man S-400 leilam howitzer phurnak motor maktara khal Ukraine ralkap pawl an rak kah puak sak dah zo. Cui tum khal ah Ukraine ram pawl cun san a mammi drone pahnih an rak hmang. Hi S-400 tlunlam ralkhamnak ralthuam kiangah hin NATO N6 i AORL, IAS le Pidot te rak radar tamzat an ret nain Starlink internet bummi drone fate pawl thawn Ukraine cun an luhcilh hnu ah Russia ram sung i neihmi le san a mammi an ralthuam pawl an kah puak sak. Tlunlam boruak i dohawknak ahcun Ukraine an cak sawn ti khal in sim a thei. Tuvekin tlunlam ralthuam thawn an dohawk vivo a si le ram hnih karlak ah buainak picang a suak sinsin thei. Tuitum Ukraine ram pawl in san a mammi Russia drone an kah puak ruangah Russia ram pawl hin ziangtin sanlenak an tuah ding timi official in an tlangthang hrih lo nain a rei hlan ah Russia ram pawl in tlunlam ralthuam thawn Ukraine an do men thei tiah The Sun thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.